كتاب الكواكب الصغير. Планеталар كتابة. عطارد أصغر الكواكب. Меркурий ең кішкентай планета. الزهرة أسخن الكواكب. Венера ең ыстық планета. الأرض الكوكب الوحيد الداعم للحياة. Жер тіршілігі бар жалғыз планета. المريخ الكوكب الأحمر. Марс қызыл планета. المشتري أكبر الكواكب. Юпитер ең үлкен планета. زحل الكوكب ذو الحلقات الجميلة. Сатурн әдемі сақиналы планета. أورانوس الكوكب المقلوب على جانبه. Уран қиғаш айналатын планета. نبتون أبرد الكواكب. Нептун ең суық планета. الكواكب القزمة. Ергежейлі планеталар. Эрис, Плутон, Хаумея, Макия, Церера. النهاية. соңы.